Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. ظهرت أمارة موت قلبك أيها المريد فعليك بإحيائه بثلاثة أشياء. Apabila sudah nampak tanda-tanda kematian hati engkau, wahai murid, maka mestilah engkau menghidupkannya dengan tiga perkara. Kalau kita mendengar nang tadi, nah, dirasa-rasa mati kada hati? Atau kritiskah, parak mati? Nah, bila sudah muncul nampak tanda-tanda matinya hati engkau, wahai murid, maka lazimilah, maka mestilah engkau menghidupkannya dengan tiga hal. Nah, menghidupakan ini ngalih. Urang mati dihidupakan. Manyigarakan nang garing gin lapah kita. Inya sawat mati. Sawat mati. Nah, menghidupkannya itu pertama, az-zuhdu fid dunya. Zuhud pada dunia. Zuhud pada dunia ini bukan artinya nang jadi bupati, ampih jadi bupati, kada. Nang sugih bariakan seluruh harta, kada. Zuhud pada dunia ini artinya apa? Tinggalkan sesuatu-sesuatu yang mencelakakan di akhirat. Napa-napa tadi? Hal-hal nang maulah kita celaka di akhirat, jangan lagi diurus nitu. Oh, pakaian ini nih, ini rancak maulah aku jadi sengsara. Pakaiannya maulah aku, bikin aku sumbung. Pakaiannya maulah aku agaknya. Nah, dijual, nang kulir membariakan, jadiakan duit. Larang harganya, 4 juta, 5 juta harganya, atau puluhan juta harganya. Jual. Cari pakaian-pakaian nang kada membuat sumbung, cari perhiasan nang kada membuat sumbung, cari apa nang kada membuat sumbung. Nah. Jabatan, bah, amun aku di jabatan ini kada kawa kada maksiat nah. Soalnya aku ni ngalih. Ini duduk di jabatan nang kada kawa kada maksiat. Amun handak hidup hati, tinggalkan jabatan itu, mau kada mau. Kalau jabatan itu kada kawa kada maksiat. Ini ada orang pejabat tuh nang jabatan pasti maksiat, kada kawa kada maksiat. Udah kada maksiat diampihi urang mun kada ampih. Nah, zuhud fid dunya, hilangkan sesuatu nang membawa bahaya di akhirat. Jadi bukan menghabiskan seluruh harta zuhud itu, kada. Pilihi mana-mana nang membuat kita celaka di akhirat, mana-mana nang maulah jadi dosa. Itu dulu. Yang kedua, al-isytighal bi dzikrillahi ta'ala. Nah, menghidupkan hati. Yang kedua, bekerja dengan zikrillah. Biasakan. Kalau perlu di mija ganal-ganal, bismillahirrahmanirrahim, mija makan, alhamdulillah. Supaya ingat, di muka WC, bacaan masuk, bacaan keluar, memakai baju, ini bacaannya, becermin, supaya selalu sibuk dengan zikir untuk menghidupkan hati. Al-isytighalu bi dzikrillah. Wal ijtima' bi majalisil ilm wal zikir, dan berkumpul dengan majlis ilmu dan zikir. Umpat turun majlis ilmu, majlis zikir, karena itu membantu menghidupkan hati. Yang ketiga, wa suhbatu ahbabillah ma'al adab bihim. Yang ketiga, menghidupkan hati itu adalah bakawan lawan orang-orang yang dikasihi Allah, bakawan dengan kekasih-kekasih Allah, serta beradab dengan mereka. Nah, tiga hal itu. Bila kita kawa melaksanakan tiga ini, maka hati yang sudah mati tadi akan menjadi hidup kembali. Jauhkan, tinggalkan, hilangkan barang-barang, benda-benda apapun yang menyebabkan kita jadi dosa. Satu. Yang kedua, perbanyak zikir, terutama dalam hal keadaan-keadaan yang kita dituntut untuk berzikir. Yang ketiga, nah, bersahabat, berkumpul dengan orang-orang yang dikasihi Allah, serta beradab dengan mereka. Tiga hal itu. Mengetahui orang itu kekasih Allah atau kada, kita nak mencari kawan nih, nak membaiki hati, nak menghidupkan hati, membuangi nang tadi sudah dibuangi, nang jadi dosa, jadi dosa itu sudah dibuangi, bazikir sudah aktif bagus, bakumpul dengan majelis ilmu sudah, tinggal lagi handak bersahabat, handak dekat dengan kekasih-kekasih Allah. Kaya apa orang yang dimaksud kekasih Allah ini? Nah, secara zahir ada lima hal alamat. Bila lima hal ini pada seseorang itu ada, pegang orang itu, dekati orang itu, kawani. Satu, alimun abid. Orang ini berilmu, beribadah. Beilmu, beribadah. Satu itu. Mun ilmunya tinggi, kada besambayangan, jangan dikawani. Ketinggian ilmu. Alimun abid, orangnya berilmu, beribadah. Sembahyang mau. Nah. Yang kedua, sakhiyun, pemurah. Orangnya beilmu, baibadat, pemurah. Nah, mun kikir, lain jua. Lain kekasih Allah. Nah. Yang ketiga, pemaaf, tidak pemarah. Pemaaf, tidak pemarah. Nah. Yang keempat, tidak mengekali satu perbuatan maksiat. Kada mengekali satu perbuatan maksiat. Amun maksiatnya berganti-ganti, kada jadi soal. Ini kada mengekali satu perbuatan maksiat. Amunnya mbah nu maksiat ini, kena ampih maksiat itu pulang digawinya. Itu maksiat nang sebuting pulang, itu kada jadi soal. Tapi kalau menatap satu maksiat, nah ini lain. Lain kekasih Allah. Nah, yang kelima, qalilul kalam, sedikit bicara. Nah, sedikit bicara. Ini lima tanda zahir, tanda yang zahir bagi kekasih Allah di muka bumi ini. Nah, bila ada macam itu, kawani itu. Maka ini akan menghidupkan hati. Di samping tadi banyak berzikir dan membuangi, menghilangkan hal-hal yang membuat jadi dosa. Para muhibbin rahimakumullah, apabila sudah kita berkumpul dengan orang-orang yang dikasihi Allah ini, maka mesti kita menjaga adab dengan mereka. Karena bila kita kada menjaga adab dengan mereka, bukan manfaat yang kita dapat, justru mudarat. Justru mudarat. Kenapa? Karena orang-orang yang dikasihi Allah ini orang-orang yang dikasihi Allah, orang-orang yang sangat diperhatikan Allah. Kalau kita sakiti, Allah yang langsung turun tangan. Nah, dalam kitab seringkali disebut kekasih Allah itu seperti anak-anak harimau. Kalau anaknya diganggu, walaupun anaknya kada melawan, mamanya nang abut melawanakan. Nah, jadi berteman, bersahabat dengan orang-orang yang dikasihi Allah ini ma'al adab, serta adab. Napa adabnya? Pertama, an tanzura ilaihim bi'ainil mahabbati wal ihtiram. Satu, memandang mereka itu kekasih Allah dengan pandangan cinta dan menghormati. Satu. Yang kedua, an tuhsina dhanna bihim, bahwa berbaik sangka dengan mereka. Berbaik sangka dengan mereka. Misal mereka ada berbuat apa-apa, baik sangka. Kenapa sidin nang kaya itu? Nah, kada mau, berbaik sangka. Barangkali sidin ada ilmunya, barangkali sidin ada hukumnya yang kita kada tahu. Mudah. Yang ketiga, an la ta'tarida ilaihim, jangan mengeritik mereka. Menapa nang kaya itu? Kada kawa. Nah, tuh kada kawa bakawan sudah. Kada, jangan mengeritik mereka. An la ta'tarida ilaihim. Jangan mengeritik kepada mereka. Yang keempat, an takhdumahum, bahwa engkau berkhadam kepada mereka. Berkhadam ini artinya apa? Berkhidmat. Berkhidmat itu membantu mereka. Sekurang-kurang membantu apa? Kada membebani mereka. Itu sudah berkhidmat. Sekurang-kurang berkhidmat itu kada membebani mereka. Cukup. Ibaratnya kada kawa membantu tenaga, kada kawa membantu duit, kada kawa membantu pikiran, kada kawa, jangan memuyaki barang. Jangan memuyaki. Jangan mariputakan. Yang kelima, an tuhibba man ahabbahum wa man ahabbu. Mencintai orang-orang yang cinta kepada mereka dan mencintai orang-orang yang mereka cintai. Mencintai orang-orang yang cinta kepada mereka kekasih Allah dan mencintai orang-orang yang mereka cintai. Amun kakasih sidin dimusuhi, kada kawan itu. Atau urang nang sayang lawan sidin dimusuhi jua, kada kawa jua. Musti cinta kepada orang yang cinta kepada kekasih Allah dan mencintai orang-orang yang dikasihi mereka. Yang keenam, an tad'uwa lahum, bahwa engkau doakan bagi mereka itu. Doakan agar mereka dipelihara Allah, nah, dilindungi Allah, dipanjangkan umurnya, dimudahkan segala urusannya. Doa kita kepada kekasih-kekasih Allah tadi. Nah, bila enam perkara itu kita berteman, kita bersahabat dengan kekasih Allah, maka segala apa yang Allah berikan kepada mereka, kita dapat bagian yang sama, walaupun kita guring. Malam kita guring, nah, sidin baibadah, sidin baibadah. Apa nang sidin dapat, kita dapat. Asa bujur-bujur bergabung dengan mereka-mereka itu dan menjaga adab dengan mereka. Ini iya nang al-mar'u ma'a man ahab, seseorang itu nanti di akhirat beserta orang yang dia cintai. Nah, itu maksudnya. Walaupun dalam dunia amalnya kada sama, tapi karena inya cinta, bisa tagabung kaina di sana. Nah. Jadi untuk menghidupkan hati, pertama tadi membuangi perkara-perkara yang membuat dosa, yang kedua menyibukkan diri dengan zikir, yang ketiga bersahabat, berkumpul dengan kekasih-kekasih Allah, serta menjaga adab dengan mereka. Nah, bila mana tiga hal itu ada pada diri kita, maka hati kita yang mati akan kembali dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.